Ya aten kaw na 2023 ning January shata 13 ya shana na buga shiga ni hpe na lu na re. Ya na lu na shiga ni gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap tung ginra Kut Hkai ginwang, Muse 105 mai makau kaw January 12 ya shani Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myitkyina ginra kata nga ai hpyen yen kyem ni yawng hpe dawm kau na matu, Myen hpyen gumshem dap ni shadut nga ai rai nna, hpyen yen kyem shagu a amying jahpan ni hpe mung hta la nga ai shiga hte, kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Ngai gaw Shadang Tsup Myu Htoi rai nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap tung ginra, Kut Hkai ginwang, Muse 105 mai makau kaw, January 12 ya shani hkying 11 manit 30 aten hta, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap mawtaw 14 lawm ai hpung ni, hpyen n-gun, hpyen lang rung arai hte malu masha ni htaw nna rawt wa ai kaw, KIA hpyen hpung ni hkap shinla gap gasat ai kawn, shani hkying 12 aten du hkra, lahkawng maga gasat poi byin ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Mawmi Zinli ga ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen n-gun hte htu shadut dingyang re ai majaw, KIA, MNDAA laknak lang rawt malan hpung ni hte gasat poi dingyang byin ai lam nga ai sha n-ga, Kayin mung, Hkang mung ginra ni hkan mung, ndai laman gasat poi laja nna nga ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn gaw, dai ning laman gasat poi shazim na lam ndau da ai rai tim, mungdan kata zai mazut ai ladat lang nna, hpyen nbungli ni hte ma ja htim gasat nga ai re. Jinghpaw mung ginra KIA masat 2 dap ba, masat 9 dap ba ginra ni hta mung, hpyen nbungli ni jai lang nna htim gasat ai lam jahkring hkring galaw nga ai re. Sinpraw ginwang ginjaw Maijayan Muklum kata hpaw sharin nga ai Maijayan College hta, dai ni 2023 hpaji ladaw a matu, jawng ma mying jahpan ni hpe January praw 9 ya shani kaw nna hkap la hpa nga sai re. Jawng ma mying jahpan ni hpe January praw 9 ya shani kaw nna January 14 ya shani du hkra hkap la na matu masat da ai re ai majaw, dai ning na jawng lung ladaw hta, jawng lung sa wa na jawng ma ni hku nna lawan dik ai hku jawng de du zup na lam hte, jawng ma kanu kawa ni kaw nna mung jawng ma ni hpe jawng de lawan ai hku shadu ya na lam, Maijayan College a jawng up rai nga ai sara kaba Doctor Hpala Zau Jat tsun ai. Mung masa hpyen masa n simsa ai rai tim, hpaji lam hpe n mai jahkring da ai re ai majaw, mai byin ai ladat hku nna sharin achyin ya nga ai hta, jawng lung ladaw ni hpe aten kadun lawan ladan sharin na lam ni nga ai re ai majaw, jawng ma ni hpe jawng de lawan dat ya na matu tsun ai re. Ya hkap la nga ai jawng ma ni gaw first year, second year, third year kata na jawng ma ni hpe hkap la nga ai rai nhtawm, pre-class ni hpe gaw shawoi masat da ai ten asuya lahta tsang jawng na, tsang shi mahtai pru ai hpang, June shata de hkap la sa wa na hpe mung chye lu ai. Jawng lung shabrai gaw laning myit a matu ginra nga jawng ma langai mi wa yawn 3800 rai nna, shinggan nga jawng ma marai langai gaw yawn 2300 re hpe mung chye lu ai. Danai Lidu lam mayan na Yuzana Jak Rung Shingdu lam kaw January 12 ya jahpawt hkying 7 manit 30 aten daram hta amyu shayi marai lahkawng, hkambawm kabye kapaw la nna marai langai asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Hkambawm kabye kapaw hkrum ai yan gaw jahtu zup mare lahkawng kaw nga ai, kanu Daw Tan Myaing La asak 53 ning hte, kasha Ma Te Nu asak 19 ning rai nna, shan nu gaw Jak Rung makau lai wa ai ten jahtu zup Pyithu Sit hpung ni hkam da ai bawm kabye kapaw la ai re hpe sagawn chye lu ai. Hkambawm kabye kapaw la ai majaw kanu Daw Tan Myaing La gaw lagaw lahkawng maga bawm hkyep ni hkra hkala la nna, kasha Ma Te Nu gaw lahkra maga magyi daw hkrum mat ai re hte, shan nu hpe jahtu zup mare na tsi jaw gawk tsi gawn lajang ya nga ai ten, kasha gaw hkala la ai ningma grai sawng mat nna asak si sum mat ai lam sagawn chye lu ai. Ya na zawn mung shawa lai wa lai sa galaw ai mare hte makau grup yin shara ni hkan du hkra hkambawm hkam da ai majaw, mara kata mung shawa ni hpe hkra machyi shangun ai sha n-ga, asak du hkra si sum shangun wa ai lam ni a ntsa, mung mare masha ni gaw n ra sharawng ninghkap nga ai hte grau nna asak shim lum lam ni a matu myit tsang nga ma ai lam ginra masha ni tsun ai re. Lai wa sai January 10 ya shani hta mung, Wuyan mare kaw shara jahkrat nga ai ginra Pyithu Sit hpung ni lai lam makau kaw hkam da ai bawm sa hta ginsup kajam hkrup ai majaw, asak 8 ning hte 9 ning lapran na ma kaji marai masum hkala hkrum ai lam ni nga sai re.